Lejruḥ-iw terɛa, ul-iw terra d ṣṣut. Asirem-is i ddreɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ggriɣ-d akk Rebbi tlufa, di ddunit-agi n leɣrur. Am win ma ɛerqen iselyan, anida yerriɣ d ugur. A Rebbi ɛzizen ayen akka, tiɣri-w tedda d uẓerẓur. Aql-am yesɣi gar isufa, ggugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ggugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ur ǧǧin imezwura ɣef ddunit-agi m lehmum. Yak si zik akka i telḥa, tewwir am teḥbult n uɣrum. Tarbegt ɣezzif tasa, anef ad yesserwet umcum, ad ifares kan taḍsa, skud mazal tagnit tdum, skud mazal tagnit tdum. Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra d ṣṣut. Asirem-is ddreɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Acu kem-yuɣen a yelli? Ɛyiɣ a yelli, dayen. Lfermas mačči d ayen isehlen. Awi kra n wussan n usteɛfu, ad tekkseḍ lxiq. Ẓriɣ ulamek. Kemm i d-yeqqaren akka, armi yella acu yellan di lbal. Lha s tidet. Am d-iniɣ, lha tikwal yeqqar-d lbal-iw, zzenz thenni. Ur d-yeqqim ara tura nekkini di tikkelt-agi. Aynak, mazal tazmert-im, mazal-ikem meẓẓiyeḍ, telliḍ ara d tamɣart. Yella ur teqqim ara deg ifadden, teqqim deg uqerruy. U ma tzenzeḍ la pharmacie, ad tedduḍ l'appartement. Ila wumi-tt? Xedmeɣ-tt i sselɛa tinna. Yerna tura ulac akk d acu i d-ibanen. Camini aya, d kemm i yeẓran. Meɛna ur tqelliq ara. Bɣiɣ ad wen-d-stufuɣ akken ad lhiɣ ciṭuḥ yid-wen. Azul a Muḥ. Azul a Kahina. Ça va cwiya? Ça va. I Milisa, ur tt-id-tewwiḍ ara yid-k ɛni? Milisa, yid-m i teqqar neɣ ala? Yernu, ulac i yellan gar-aneɣ. Ɛeddaɣ-d dagi walaɣ-kem, nniɣ-as ruḥ ad tt-laɛiɣ. Ɛni tennuɣem, kečč d Milisa? Ur nennuɣ, ur nettemlaɛi. Nettat tḥemmel askeɛrer, ma d nekkini xḍiɣ. Ur d-tusi ara ass-agi, ma Merlis ur d-tusi ara. Tura dagi neqqim ad nhedder ɣef Milisa-agi neɣ amek? Nniɣ-as ad nruḥ ad nečč lḥaǧa. Iban telluẓeḍ. Laẓ lluẓeɣ, d acu ur zmireɣ ara. Acu tezmireḍ, nekk ad m-ixelṣeɣ. Ur truḥ ara deg idrimen. Ayet, yya-d ar tkeṛṛust. Ah, xaṭi, ma yak ruḥ à pied axir. Ad txedmeḍ le sport? Yallah. Iyan. في خدمة البريد الصوتي الخاص بالشخص الذي تريد الاتصال به. يرجى ترك رسالة صوتية. في خدمة البريد الصوتي الخاص بالشخص الذي تريد الاتصال به. يرجى ترك رسالة صوتية بعد. Asmi yewweḍ baba leɛfu Rebbi, yeǧǧa-ɣ-d i xemsa yid-neɣ. Nekk, akked rebɛa yessetma. D yemma meskint i yeṛwan lemḥani wakken ad ɣ-tesker. Leqraya tenniḍ-iyi-d taxraḍ, ayɣer i tt-teǧǧiḍ? Leqraya d tagnit i ḥettmen wakken ad tt-ǧǧeɣ. Ilaq ad ɛawneɣ yemma neɣ ala? Kemmini tenna-d Milisa dakken deg yemma-m kan akk tzedɣeḍ. D tidet. U baba-m iɛawed zzwaǧ. Yella waya. Nnuɣen neɣ msebran? Ur msebḍan, ur qqimen. Sel, yexsi tilifun-iw, ugadeɣ ad s-tqelleq fell-i yemma. Ilaq ad nekker ad nruḥ. Iban tḥemmleḍ yemma-m aṭas, ha? Ḥemmleɣ-tt. D yemma ayen. Ala nettat i sɛiɣ. Tesɛiḍ lḥeqq. Siwa yal amdan ur nḥemmel ara yemma-s. Nruḥ ihi, kker. Tḥareḍ ɛni? S ttawil, mazal tekkiḍ ar uṭṭun-im n tilifun. Ur neqqim ara yukelli. Neɣ si tefkeḍ si d asawen, ad nettemẓar. Uṭṭun. Anef-as ad xemmeɣ. Yerna cawreɣ Milisa. Qqas txemmeḍ, qqas tcawreḍ Milisa. Mi nettat d nettat, kemmini d kemmini, neɣ ala? Aya kker tura nruḥ. Yallah. Allô? Amek, mazal-it dinna? Ah, xaṭi, xaṭi. Ur nebɛid ara, aql-aneɣ akka daki. Ya weddi, ulamek sdat lɣaci-ya. Lmuhim, mi d-yeffeɣ, siwel-iyi-d. Xaṭi, mi d-yeffeɣ, siwel-iyi-d. Iy ṣaḥ. Nniɣ-ak a Muḥ, lukan ad d-tegriḍ deg imi n waɣzen ar k-ad neṭṭef. Ma ad terra ccɣel. Ad ɛawzeɣ fell-as tameddit-agi. Ur gganeɣ ara alma ddmeɣ-t-id. Amek? Yeffeɣ-d? Aya, d'accord. Ṣaḥ. Aql-aɣ, aql-aɣ. Tura ad nelḥeq, tura ad nelḥeq. Allô. Ur k-d-rriɣ ara zgelli xaṭer mačči weḥd-i lliɣ. D takerḍa i d-ukreɣ iman-iw. Ad xemmeɣ. Nniɣ-ak eǧǧ-iyi ad xemmeɣ. U yernu ma tebɣiḍ ad naweḍ ɣer tkerkas-nni d-tenniḍ, yeshel maḍi, ur teṭṭifeḍ ara igenni, tfehmeḍ? Azekka d nekk ay k-d-yessiwlen. Azul a Tini. Azul. D acu kem-yuɣen? Taɛeggunt-nni n Ɛebdu yettmenasin. Amek? S wacu i kem-yettmenasin? A Faysal, teẓriḍ belli teɛzizeḍ fell-i. Ilaq ad iyi-tɛawneḍ. Amek ad kem-ɛawneɣ a Tinhinan? Atan yugi wawal ad d-iffeɣ seg imi. Ur zmireɣ ad ak-d-iniɣ dagi, mačči d amkan. Teẓriḍ, qwant tmeẓẓaɣ. Amek ad truḥeḍ kan akka ay teǧǧiḍ s weɣbel-ihi ass-a? Ilaq ad ruḥeɣ. Azekka ad k-id-sawleɣ, akka. D'accord. Atan yusa-d umeddakel-im Ɣilas a Tamil. Akka cwiya mneɛawen, ɣay. Amek? Yella kra umaynut? Atan mazal ur d-yessawel ara. D acu nekkini ssawleɣ ɣer tmurt. U nnan-iyi-d azekka ad nruḥ. Nekkni ara ihedṛen d Dda Mennad s timmad-is. Iɛjeb-asen ṛṛay-agi? Ula d kečč arrac-nneɣ, sendeh-iten kan msakit. Am akken qqaren, win ten-yesɛan deg udrar, ur yettagad di luḍa. Imagine, nnan-ak ur d-nettnejmaɛ ara, ama nejmaɛ-d akk ayen i ilaq. Annect-agi nezmer ad nzux yis. Nekkni s Leqbayel, di tegnatin n ddiq, ad neddukel am yiwen ufus. Ah, d tidet. D acu, asawel-agi ur d-yessawel ara, iqelleq-iyi. Ah, mazal lḥal tura. Ad tafeḍ ur d-yekcim ara même pas. De toute façon, azekka mi ara d-asen warrac taddart-nneɣ, ad neddukel akk akkenni ensemble. Ini tura d acu ara tesweḍ? Latay. Wa ya ḥbib. Amek lḥal-as? Yesraɛ kan. Ad d-yekker ad iqqar ay aqerruy-iw, ay aqerruy-iw. Sakin ad yuɣal ad yeṭṭes. Aha kan ussan-agi-nni ma yebɣa Rebbi, ad nesrifeg yes. Sɛiɣ kan akka ciṭuḥ n wugur deg idrimen. Azekka i ten-id-yawi Kamal. Sakin i lekwaɣeḍ. Amek? Ur k-tettuḍ ula d lekwaɣeḍ weɛren. D acu? Tura ma d les passeports wejden. Ncallah. Ncallah ad d-sehlen lecɣal akken yeshel Nabil meskin. Ncallah, ncallah. Aha kker tura, xemmeɣ-d akka ciṭuḥ n telqimt ad tt-nečč. Akka i qqaren, nekkni nettḥebbir, Sidi Rebbi yettḍebbir. Ad k-id-yefk Rebbi ccfa, amin. Tura ad d-aseɣ. Kahina! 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 Anɛam a yyi. Arwaḥ a yelli, ḥwaǧeɣ-k. Amulli ameggaz, amulli ameggaz, amulli ameggaz, Kahina, amulli ameggaz. Tanemmirt a yemma. Ɣileɣ tettuḍ-iyi. Iwa tayumi ttuɣ tapupit-iw. Amulli ameggaz a yelli. Ncallah, ḥaca ussan yelhan ara m-d-yasen. Ncallah ad teqqimeḍ akka d tawerdet deg yemma-m. Ṣaḥit. Akka d-utim, akka d baba-m, umbeɛd ad t-id-fkeɣ. Ha? Twalaḍ ṣafi? Walaɣ-t ass-agi, yah. D'ailleurs, même tamdakelt-iw akked yemma sxelɛent-iyi, qqarent amek yemma-m d baba-m msebḍan, lameɛna mazal ttemwalin. A yemma, acu yusen lɣaci, yusen igenni yernan tamurt. Ihi yelli ur nebri ara akked baba-m, nfaraq kan. Seg wasmi iruḥ seg uxxam, yettawi-am-d lqewt-im, lqewt-nteɣ nekk akked-m, yettawi-am-d iṣurdiyen-im. Teqqim akken d lɛadda, d ayagi. Iṣurdiyen ulac la poste. Ayna, iɣal wacu m-d-yenna? Yebɣa ad yuɣal. Ay ajeǧǧig usuki, armi tura i d-nuki. Armi tura i kksen lwiza. Nasa kan ad s-teqriḥ, truḥ ad teqqim ɣer tmeṭṭut-ik. Yemma, d baba. Ǧǧan-aɣ-t si lehdur-agi. Hay, ha, ad negzem agaṭu. Ruḥ. Ncallah ad tawi bac. Sneyd. Voilà. I ukadu-iw? Ncallah lferḥ-im a yelli. I ukadu-iw? Neɣ a yelli ur tettuḍ ara. Saḥit a yemma, ḥebbeɣ fell-ak. A tafruxt n yemma-s. Amek, yewweḍ-d? Atan ulac ṭumubil n Dda Mennad. Ugadeɣ kan ad yili iruḥ. Ur d-yessawel ara, neɣ? Ma ahat ur s-tekka ara Nna Wrida uṭṭun-im. Astazi, ḥala win i yellan ar tlawin. Atan dɣa yewweḍ-d. Aw. Azul fell-awen. Azul fell-ak. Labas? Ça va, ça va, keččini? Labas. Alḥemdulillah. Tufgeḍ, tufgeḍ win. Ruḥeɣ-d s leɛqel-iw. Nniɣ-ak, ssawleɣ-as i Dda Mennad, ur d-ittripund ara. Ugadeɣ ahat ur t-nettaf ara deg uxxam. Ula nekk ssawleɣ-as. Tilifun-nni-ines am wakken yexsi. Ad nruḥet kan ad t-nqelleb. Ad nruḥet ar ɣur-s s axxam axir. Aya wi. Aya nezwir. Ggummaɣ ad amneɣ d akken yella ufus deffir laksidan-nni-nwen. Teẓriḍ? Lukan mačči d la police i d-yennan d albaɛḍ nniḍen ur ttamneɣ ara. Bṣeḥ d anwa i yesɛan lfayda di lmut-nwen? D anwa i wen-tt-ixedmen? Ugadeɣ. Ugadeɣ ad d-nnulfun lehdur-nni yeɛni d tidet. Acu k-yuɣen a Dda Ziri? Sew. Ayɣer i ḥercaweḍ akka ddunit, ayɣer? Azul fell-am a Nna Wrida. Azul. Aql-aɣ nusa-d ar ɣur-m. Ayɣer? Ur xleɛ ara. D argaz-im kan i nebɣa ad nẓer. Ǧǧiɣ-awen uṭṭun n tilifun-inu iḍelli, ur yi-d-tsawlem ara. Ih, wellah ar yeffeɣ akk seg uqerruy-iw. Ur s-t-fkiɣ ara yakk. Ayɣer, d acu i teḥwaǧem ar ɣur-s? Usiɣ-d si tmurt, ɛla ǧal Nabil, i wakken ad s-jemɛeɣ idrimen, ncallah, i s ara idawi. Neẓra d akken tamsalt-agi ad teḥwiǧ xilla n yidrimen. Donc taddart tusa-d i wakken ad ken-nɛawen. Saḥit. Ur tqelliq ara. Ma d mmi, ad s-d-ifk Rebbi ccfa, ncallah. Ayen ẓẓayen fell-awen, fessus fell-aneɣ. I Mennad ɛni ulac-it? Acu ak-iniɣ, ass-agi zik i yeffeɣ. Iruḥ ar yiwen umeddakel-is ula d netta, yenna-yas ad s-d-iǧab idrimen. Acḥal n tikkal ssawleɣ-as, ur yi-d-yettarra ara. Yesɛa yiwen wuṭṭun, yeǧǧa-t kan i twacult akked kra n yimeddukkal-is. Tura s-laɛiɣ. Xas ssawel-as. Ih. Meɛna ayɣer i d-teqqareḍ akkagi? Ɛni yeɛni tenwam-as ad yagi tamsalt yecban tagi? Ur cukkeɣ ara, ur yeslib ara. Lumeɛna teqqareḍ iruḥ ar umeddakel-is ad s-d-yefk idrimen. Amek akka tefru gar-asen? Ayɣer? Ameddakel-is mačči kif kif. Winna d areṭṭal ad s-ten-id-yerḍel. Yezmer ad s-yini tanemmirt-ik, ǧǧubeɣ-ten-id ass nniḍen. D acu nutni ilaq ad t-ẓren, puisque yusa-d ar dagi. Atan ihi, inagan-nni dayen a Maître. Dayen, c'est bon. Ok. Hnan idrimen-ik a Mennad. Fkiɣ-ak-d yiwen n ccak. Tura ad nestenyi. D aya. Tanemmirt. Voilà. Ihi, tanemmirt, nɛeddi-t. Nɛeddi. Aya. Dayen, c'est bon. Tanemmirt. Ǧǧiɣ-k lehna. Nekk ṣaḥit. Aql-i usiɣ-d. D acu-tt akka tmes-agi tessaɣeḍ deg? Times deg-i tuɣ. Ṭul-asen tesleḥqeḍ neɣ twalaḍ ara? Ha? Didin Ɛebdu Leɛca qrib i yi-nɣin. Lukan mačči sin ilemẓiyen d-ɛeddan deg ubrid, ǧeɛten-d la police serrḥen-iyi. Baqi tanfert-nni s lmus. Anda k-ufan? Tenniḍ-d yax ur ttruḥuɣ ara Umliḥ. Neɣ zdat n uxxam i k-rǧan? Ur yelli ar Umliḥ, ur yelli zdat n uxxam. Lliɣ ar Dda Busɛad. Cwi kan akkagi, ḍefren-iyi-d. Xas ulamma rewleɣ-asen, nutni qeḍɛen-iyi-d. Ah ya yeswaḥ. Qrib iɛedda lqecc-ik. Lukan i d-wwiɣ zzbel-nsen, fkiɣ-asen bac akka ara teḍru yid-i. Cakini, tḍeggreḍ tamsalt-agi, ad yi-tekkseḍ. Amek ara k-id-kkseɣ? Nitni di sin, u nekkni di sin. Leɛca nudan-d fell-i axi. Tikkelt-agi nekk ara inadin fell-asen. Amek ara k-id-ssufɣeɣ? Yak teẓriḍ ččureɣ d lecɣal. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ dagi? Tebɣiḍ ad iyi-tɛawneḍ neɣ amek? Tamenzut, aql-i ad ttheggiɣ i zzwaǧ-iw. Le 28-agi d tameɣra. Tis snat, tebɣiḍ tidet? Seg wass-a d asawen, ala ayen iɛeddan. Nekk n wid i d-yuɣalen s abrid. Nekkni waqil neffeɣ i ubrid, yax? Yal yiwen amek yettwali timsal a Muḥ. Nekk ak-qqareɣ, dayen. Ak-iniɣ yiwen wawal. Tameddit-agi uqbel 4 i d-tawiḍ idrimen-iw, tfehmeḍ neɣ ala? Tameddit-agi. U ḥader i tkellxem tikkelt-nni iɛeddan. Dayen, ur ttzeɛɛaf ara a Muḥ. Tameddit-agi ad k-d-awiɣ idrimen-ik. Ḥader. Ɛeddaɣ tazniqt, ḍewreɣ tayeḍ. Dɣa sin, kecmeɣ ar ddaw tesqift n yiwet ubaṭimu, senseɣ amuṭu. Yesɛa zzher. Ur thennayeɣ ara alamma ṭṭfeɣ-t-id. Ruḥ ad t-wteɣ s lmus, ur t-lḥiqeɣ ara. Qqideɣ ara afud-iw deg-s. D ṣṣeḥ, yemneɛ leɛca. I wass-a, i uzekka. I Tinhinan amek? Tinhinan. Tinhinan lukan ur tent-id-tawi ara tameddit-agi, ẓriɣ d acu ara xedmeɣ deg-s. Muhim, acu tenniḍ ad nxemmem la course? Aniwer? Iban ara aniwer, ar umliḥ. Acu? Win ixesren, ad ixelleṣ. Aya, lḥu. Azul a Tinhinan. Yak ur ɛeṭṭleɣ ara? Xaṭi, ula d nekk tura akka i d-wwḍeɣ. Teẓriḍ ḥareɣ melmi ara d-leḥqeɣ, ad yi-d-teḥkuḍ l'histoire-nni n Gumaya. Teẓriḍ, kerheɣ chantage. Yesluɣ-iyi tudert-iw. Anwa umi ixedmen chantage? D Ɛebdu. Yeṭṭef-iyi-d la vidéo nekk akked Ṭafu di restaurant. Yenna-k i yi-d-tefkeḍ 200 melyun neɣ ad s-tt-mleɣ i Ḥakim. Teẓriḍ belli Ḥakim yekreh Ṭafu. Ccmata. Anef-as a Tinhinan, wagi d ccɣel-iw nekkini. Salam ɛlikum. Azul. Ça va, c'est... Un café di leɛnaya-k. Oui. Azul. Oui. Nniɣ-am tagi d tamsalt nekk am tt-id-yefru. A Faysal, teẓriḍ mačči d tikellax. Yenna-k i yiḍ-agi. Ur tessneḍ Ɛebdu amek i iga. Nniɣ-am a Tinhinan, wagi d aɣbel-iw nekkini, mačči d aɣbel-im kemmini. Nekk ara m-tt-id-yefru. Ini-yi-d kan, amek i telliḍ tessneḍ Ḥakim-agi? Lliɣ ssneɣ-t di Fransa, xeddmeɣ deg yiwet la société de produits pharmaceutiques. Netta yella yessen amɛellem, dɣa nemyussan dinna. Amek teǧǧiḍ lxedma-inem i wakken ad tedduḍ yid-s ar dagi? Yenna-yi-d am lliɣ i ufisi, dɣa aql-i ddiɣ-d. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ, mačči d annect-agi kan i kem-id-yerran ar dagi. Ula d ciṭuḥ n leḥmala terna. Ma mačči aṭas. Bṣeḥtkum. Tanemmirt. Llan kra n yergazen, mi walan argaz akked tmeṭṭut ɛedlen, siwa tayri i yellan gar-asen. L'amitié-agi ur tt-ssinen ara yakk. D acu nekk teẓriḍ mačči seg widak-nni. Ttamneɣ s l'amitié gar urgaz d tmeṭṭut. Et la preuve aql-ini dagi yid-m. Ula d Ḥakim akken i yi-yettwali. Yessawal-iyi weltma tamecṭuḥt. Yella yesɛa yiwet n weltma-s, temmut. La tesɛa 20 iseggasen. Yenna-k kul ma kem-waliɣ, amzun d nettat i ttwaliɣ. Lukan ad s-tiniḍ ad k-d-yezzenz amur-is di ccarika, wa k-yernu l'appartement. Ẓriɣ ur d-yeqqar ara xaṭi. Xaṭer yettwaḥres. Meɛna ini-yi, d arḍal i s-treḍleḍ? Bien sûr, d arḍal i s-reḍleɣ. I lukan ad s-iniɣ zzenz-iyi amur-is n ccarika akked l'appartement, ḥṣiɣ ur iqebbel ara. U yerna yettaf ara wa s-d-ireḍlen. I l'appartement d acu k-yellan ar ɣur-s? Neɣ kečč i tt-iseddan am i yella kra? Appartement. Tawwurt ar tewwurt akked tmeṭṭut-nni-inu tamezwarut. U yerna bɣiɣ ad qerbeɣ ar ɣur-s. Mazal-iyi leḥsab yid-s. Ad nuɣal tura ar temsalt-nni n la pharmacie i s-imi iṛeggem. Anda tewweḍ? Ma d leqder-nni d tegmat yellan gar-aneɣ, yeqqim s lefɛayel. Ma d la pharmacie teqqim s wawal kan. I kemmini ayɣer s akken teqqimeḍ yid-s? Akken i k-d-nniɣ, netta c'est un importateur en produits pharmaceutiques. Ixeddem s ldiplôme-inu. Amek zeɛma d annect-agi kan i kem-yeṭṭfen yid-s? Yaxi ma tecfiḍ tenniḍ-iyi-d déjà dagini ur tebɣiḍ ara ad teqqimeḍ. Ih. Ma tebɣiḍ ad k-d-ḥkuɣ tamacahut n tudert-inu, sel-d. Adusyi n tlalit-inu atan ar ɣur-s. Amek? D acu i ixeddem udusyi-inem ɣur-s a Tinhinan? Yenna-d yewwi-t baba-s ar ɣur-s, ur ẓriɣ ara ayɣer. Imiren fkan-iyi twacult-nni i d-iṛebban, ugaden ɣef wacu i k-d-ḥkiɣ. Ma d yemma seg wasmi i yi-d-tesɛa, truḥ, ur d-iban wara fell-as. I kemmini ur tnudaḍ ara ad teẓreḍ d acu icudden baba-s n Ḥakim i yewwin adusyi-inem yeffer-it, d twacult-nni-inem i tt-yeṭṭfen? Yemma-m tsemmeḥ fell-am daɣen. Annect-agi akk ur tnudaḍ ara fell-as. Ɣef wakken i d-teḥka Lalla Nasima, fell-as yeɛfu Rebbi, tameṭṭut n Daziri, ugaden i yi-d-iṛebban. Axi, tenna-k di tallit-nni, Daziri d Dda Rabeḥ akked baba-s n Ḥakim cerken l'atelier de confection. Ssexdamen am 40 tlawin dinna. U tella yemma gar-asent, lameɛna ula d yiwwas ur yi-d-teḥka ara Lalla Nasima fell-as. Ur ẓriɣ ara ayɣer. I tlawin-nni yellan dinna, tnudaḍ fell-asent, testeqsaḍ? Nudaɣ. Ula d yiwet ur tt-tessin ara. Ta tzewweǧ, ta temmut, ta tbeddel tamurt. Ur k-zmireɣ ara. Tettetteḍ d wuccen, tettruḍ i umeksa. Ah, yakan ttuddiɣ. Ur ttuddiɣ, ur yelli wacu yellan. D netta i d-yusan ar ɣur-i. Ur ǧǧiɣ ara furṣeɣ tagnit. I lukan ad k-d-ijab idrimen-agi, amek? Ur umineɣ. Ur cukkeɣ ara ad ten-id-yerr. Ur yettizmir ara. Ussneɣ-t mliḥ, d ameddakel-iw. Ameddakel-ik? Leɛmer ẓriɣ uccen yesɛa ameddakel. Akka. Ur fhimeɣ ara a Tinhinan. Tnudaḍ ɣef yemma-m, ma d baba-m tettuḍ-t irkelli. Anwa ara yi-d-yeḥkun fell-as ula d kečč? Dda Rabeḥ yemmut, baba-s n Ḥakim yemmut. Ma d Daziri meskin, seg wasmi i yexdem l'accident-nni yuɣal am uqejmur. Ur ileḥḥu, ur ihedder. Yeqqim-d kan udusyi-nni atan ar Ḥakim. Lameɛna uqbel ad truḥeḍ ar Fransa, ur yeẓri ara din i telliḍ kemmini. Tumneḍ s wannect-a? Ur yessin ara, armi d asmi ula d netta i s-d-ḥkiɣ tudert-iw. Yeqqim kra n wussan kan, yeffeɣ-iyi-d dɣa s udusyi-agi. Awah, ur cukkeɣ ara par hasard kan akka i n-iruḥ. Da ẓriɣ. Ihi ayɣer mi yeṭṭef adusyi? Ayɣer t-yeṭṭef yugi ad am-t-id-yefk? Ur tessineḍ ara Ḥakim a Tinhinan. Lḥaṣun teẓriḍ d acu am d-iniɣ. Ɣur-m ad texsi teftilt usirem-inem. Akken teɣleq ass-agi fell-am, azekka ad teldi. Ncallah. Ncallah.